How far now? How your side? Na guy, omo, these days sef, just dey push am o. Omo, you watch that Chelsea match yesterday? That wey dem give them three. Omo, dem beat Chelsea 3-0. Omo, forget that. Those boys no get joy. Sheffield, dem no get joy. That their coach no get sense. Dem need to sack that man. I'm telling you. 3-0. Wetin happen? Who be this one? Wetin happen? Good afternoon. Afternoon. Wetin, You too, afternoon. Wetin happen? Oh my God. Oh my God. Oh Talk, you dey say, "Oh my God." I wonder, oh, I be God. Bro, I never chop since yesterday. You never chop. My mother and my father don die. I never chop. So mo come go wake them from grave, abi? Brother, man, any small thing wey you get, give me. We be Father Christmas. Bro. Eh? Oh my God. All these beggars sef. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Begging. Oh my God. Come, you go. Which one be oh my God? Thank you. Beggar, beggars. Thank you. Grown up young boy like me dey beg. So as you dey beg, no go save pure water. Eh? Wetin man? Oh, this country hard o. Country don tie wrapper. Who be this one again? Wetin carry this boy come meet us again? Wetin happen? Abeg, no be like say I dey disturb you o. No be say I wan disturb you, bros. Eh, talk, talk, talk. Wetin happen? I no belle full. I no belle full. No be you I give money, na, na, na. You no belle full. I no belle full. You don belle full. Bro, abeg, any small thing wey you get, give me na, abeg. See, come, look me, look me for face. If e be say we give you something, you come here again, you no go like wetin I do you. You dey hear me, ba? Bro, anything, I no belle full. I no belle full. You no dey shame. Give am. Take this. No ever near where we dey again. Abeg, I no wan see you close to us again. Guy, make we dey go. See him slippers. Make we dey go. Stand up. But this bread sef, me, I don tire o. Every time person dey chop bread. Sha, God go see us through. Which kind problem? Which kind barrier? Wetin bring this one come again? Wetin happen again? Wetin happen? Come, wetin happen again? Brother, I no belle full. I no belle full. Hey. So we don do bad give you for the first time, give you now. You wan come? So because you see bread for my hand, you no belle full? You no belle full. Abi? I no belle full. I no blame you. Bro, no vex, no be say I dey beg o, I no sabi beg. You no sabi beg? I no sabi beg. I no belle full. Okay, wetin you want again? Wetin you want again? Bread. The only bread wey I wan use do night food na you wan Bread. Oya, take, take. No near me again o. Give me your own. Ah! Come! You dey come get am. Which kind barrier be this? Oh God. See, you don come collect my bread. Na you give am o, because me, I go share your own. No, no, no try am. No, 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 no try am. Na you give am. Bread wey I go wan manage. No. Hi. Omo, make I put that my babe on call na. That my new babe na. Okay, that way. That my new catch na. Call am na, call am. Make I put am on call. Yeah, father. Hello, baby. How far? Omo, everywhere good. Na who be this one na? Wetin happen again? I dey fine. Eh? Okay, I will call you back. Oga, wetin happen? Wetin happen again? This winch beggar, wetin carry you come again? Who be this? Eh? Wetin happen? Why you dey follow us? I dey talk to you, wetin? I no belle full. Okay, wetin you want? I want that baby wey you dey call for phone. I don't understand. Wait, you want my babe? Huh? No be say I sabi beg. No be say I sabi beg. No be say I sabi beg. My babe, abi? No, no, no. Beg, beg. Nonsense beg.